Au, hwnkhe tini khoroksa takhuk share khaikha ba bini swijak kothomano. Au, hwnkhe o takhukni swijak kothomano khwnanani age o takhukni nikuma hai khe ba bini sinimungrok nalaigrano. Au, o takhukni nikuma hwnkhe bini kami hwnkhe Borok Kathal o hwnkhe tei o takhukni mung hwnkhe Injuel Debbarma. Kwpal hamya, ang je borokno hamjago, a borok tini ano yakarwi kwmaui thangkha. Tamo khaisinai ang tabuk? Nono ang aswk kubui bwkha rwino hamjagwi tongmani. Nwng tini ani bwkhano swbaiwi kwlangwi thangkha. Nwng tini ano pogwi thangkha. Nwng tini ageo kok rwmani rokno swbaiwi kwlangkha, pogwinai thangkha. Nwng je ageo swmai rwmani rokno, a swmaino nwng tini sokomoi kwlangkha. Nwng a swmaino tini pogwinai thangkha. Akon, nwng kaham, kaham kheno tongdi. Je tabuk borok nwng bai tongnai bai kaham kheno tongdi. Hai phano nwng se ano pogwi thang phano ang le nono pogwi manglak. Jephru ang yakarjakma hai khe nwngbo yakarwi kwlangjak khe, aphuru nwng sai manani bwkha baimani kosto tekto bomo hai wng. Tei kubui hamjakma tamono hin aphuru nwng bujiui manai. Jephru nwng ano muitu manani, aphuru ang o ha sakao tongglak. Ani langmano sasuwi suicide khainai, o ha sakani kwmaui thangano. Ang nono tabukbo naisingwi tongkho. Please come back, baby. Please come back. Taisa kiphilwi phaiphidi ani langmao. Au hwnkhe dolok tinini bagwi video moso jorano phai tongo next video tubui. Skyline Borok YouTube channel ni wngwi ang norokni takhuk, hai khe ba norokni kiching Helen. Dolok norok tomono mo video no khwna tokjagwi chajagwi tongkha hwnkhe, please takhuk Injuel ni bagwi comment khai sanani ta pokdi. Hwnkhe tei ani channel no subscribe khai kwlangdi, bell icon no sini rwdi, video no like rwdi, share khaidi. O paithago ta khe kok. Tomungno norokni life o, tomungno norok ang bai kwrwngna khe kwrwngwi mano norokni life o. Obo hai rok wng tongkha.